Kunendomvera monga kukumbutsana kuti kumasanaku ku Karonga kunali zisankho zachibwereza pa chizungu timati ma by-elections kumene anthu a Karonga anapatsidwa mwayi osankhanso makhansala atatu amenewa anali makhansala a Kaporo Ward, Chilanga Ward komanso Lukuru Ward. Kumeneko ndithu zikuoneka kuti chipani cha Malawi Congress Party cha Jawani pamene chanyamula mipando yonse itatu ya zisankho zachibwereza zimenezi, ndipo tinaona ndithu nduna zikuluzikulu komanso akuluakulu ena a chipani cha Malawi Congress Party akuyika ndithu nkhani zosiyanasiyana pa matsamba amchezo kukondwerera kuti MCP yangoseseratu kumeneku ku Karonga. Komabe paena pakhala ngati pampira pamakhala ena owina komanso ena oluza pamene chipani cha Malawi Congress Party chimasangalala pali anthu ena amene amatsutsana nacho chipani cha Malawi Congress Party amene ndithu amaoneka kuti ali ndi nkhope zachisoni. Ndipo pano ndi mzika imodzi ya dziko lino yokhudzidwa imene ikuonetsa kapena kuti ikufuna kunena maganizo ake kuti iwoyi ndi yokhumudwa ndi zimene apanga anthu a ku Karonga. Akunena kuti anthu a ku Karonga akhala akuvutika pansi pa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, koma zikupezeka kuti anthu omwe aja akukavoteranso chipani cha Malawi Congress Party mowirikiza chifukwa choti anangoapatsa ma 2000. Ndiwo akufunsa kuti kodi kuno ku Malawi tiziyendetsa zisankho chifukwa cha ma 2000 kuti atsogoleri athu akamati lakwira tidziwasankhabe chifukwa choti atipatsa kena kake kuti 2000 kuno ku Malawi ndi chani. Awa ndi maganizo a nzika imene yokhudzidwa imene pano tangoyipatsa platform kuti inene zakukhosi pa zimene zachitika ku Karonga. Ndemwe chizolowezi tikupemphani na Malawi kuti mukhalepo pano kuti pa mapeto ake mukamvetsera kuti mkulu amene kuti akuti bwanji mutiwuze maganizo anu kuti kodi mukugwirizana nazo kapena inuyo mukutsutsana nazo. Timakunyadirani komanso tikuthokozeni chifukwa cha kusankha wireless yathu pa YouTube ya Nyasa VoiceBox. Komanso ndabweranso ndithu kuti tiyena Malawi tizindikire kuti kugwa kwathu kwa ndalama yakwacha cholinga chimene akugwetsera kwambiri anthu amene akwacha ndi chakuti kudziwa kuti chisankho chili pafupi, komanso zipani zafuna kuti zigule materials opangira zisankho monga makaka asalu za zipani zawo makapusi kachani ma t-shirt, akudziwa zimenezo kuti zipani zikuyenera kuti zipange zimenezo, komanso ndi materials ena ma transport chanchani, ndi akudziwa kuti ngati ndalama yakwacha ngakhale kuti ili pabwino ndi kuti sizizavuta anthu otsutsa boma, koma iwo agwetsa ndalama ichi ndi cholinga chokuti anthu alephere kukwaniritsa kufikira materials amene kuagula kapena kumene kuzapanga zimenezo zazipanga fund zimenezo. Mukuona akudziwa kuti anthu azalephera kuti apanga mahayala magalimoto pa nthawi imene yoifa mafuta azakhala okwera kwambiri, kuti azagule mwina materials mwina salu zawo kapena mwina ma t-shirt yawo zizakhala zodula kwambiri fa ndalama zakhala opanda mphamvu, ndipo zafunika ndalama ma billions, ndalama zambiri kuti mwina akwaniritse kugula materials oti azathe kupatsa anthu mokwanira. Ndiye awa target yawo ndithu ali nayo kuti iwo afuna kuwinanso, maganizo afuna kuwinanso. Moti achera muzambiri zina ife zitikudziwa nzochepa chabe, koma zambiri iwo achera apanga musaganize kuti kwacha akungogwetsa iwowo yayi suti akungogwetsa yayi, ali ndi cholinga pamene pachita mpwetekere wina. Ndiye azipani zathu zotsutsa boma ine ndikulankhulaso mobwereza ngati sakuchenjera, ngati sitikuchenjera ifeyo kaya zikoma kwambiri tiyeni nazoni, tiyeni tizigonani tibagona mikonono tibaliza m'manyumba mwathumo. Tiyeni masiku ndi akupita, masiku akupita, mavuto aku Malawi sakutsika akungotsendera. Ndiye muone mavuto woto aifa amalawi ali kwa ifa amalawi, koma kuti muonesese ma members ambiri a MCP, anthu wa executive ya MCP iwonse sili pa mavuto li pa mtendere 100%. Amene tili pa mavuto ndi enafe, anthu ambafe komanso ndi azipani zinawo ndi amene ali pa mavuto. Wa MCP simungamumva kulira, executive ya MCP simungaimve kulira, ndalama ali nazo, chilichonse anapanga kale, materials anagula kale, anachera chilichonse kuchera apanga kale ma settings china chilichonse. Ndiye fete tibagonani atsogoleri wathu ali chete sizikwakuza olo pang'ono, sizikwakuza zoti masiku akusendera kuchitseko sakudziwa hayi, alipe manyumba zawo alipe basi. Ndikuwuzeni koma ndithu ndikulumbira ngati sili kuchenjera ife amalawi makamaka atsogoleri athu azipani zotsutsa boma ndikubwerezanso ngati simukuchenjera ndithu 2025 muzadzidzimuka MCP ikulowaso mboma. Ndiponso very simple
very simple. Mukudziwa moyo wa Malawi. Ife Malawi ife ndi timaoneka ngati kuti ndife anthu ovuta, anthu ochenjera. Koma ngati pali dziko ndithu pano pa dziko lapansi ndithu dziko la anthu odekha, anthu ovomekeza nsanga ndiye ndife Malawi. Ife vuto lathu ife Malawi ife ndisima ni ndiwo basi. Izozo mudziwa azibale wanga. Vuto la ife Malawi ndisima ni ndiwo basi. Zomvetsa chisoni kwa basi. Zomvetsa chisoni. Ndithu ife Malawi tife kulisa ufulu 2000 kwacha zoona. Ine ndikulephera kugona pano ndipo sindimakhulupirira sindikumvetsa bwino. Sindikumvetsa kuti kukalongako akuganiza motani. Zoona azibale athu kukalonga ndithu mutipweteketse pa Malawi pano, mutitukanitse pa Malawi pano. Ayi musipi azilankhula molalata ndithu chifukwa cha 2000 kwacha. What is 2000 kwacha? Inu mmene mwazunzikira kumene kuja pakatipa kukulandani zikatundu m'mabodamu zambiri zachitika kwanu kuja boma osakuganizirani china chilichonse, kuli matenda kumene kwa amaso amene akuvutani muzipatala mwanu mankhwala pang'ono mulibe. What for? Muganiza bwanji azibale wathu inuyo timakutengani kuti ndinu anthu ophunzira bwino, ma educated one, anthu oti ndinu apa mwamba kwambiri, anthu akumpoto amene mmazigunda pachifuwa kuti ndinu anthu ozindikira. What? Why? Mukupangilaji zimenezi? Mupangilaji zimenezi azibale wathu? Apa zaonetseratu kuti inuyo ndithu ndi anthu oti kulira kwanu malira zabodza. Ndiye chonde chenjezo ndi lumenelso kwa Malawi tonse. Uthenga upite pena paliponse, chenjezonso kwa Malawi ena tonse. Tiyeni titengerepo phunziro pa zimene azipanga zathu kukalonga. Tisaliwononge dziko lathu li azibale wanga ndi kandrama kochepa kapena tingadye ulutsiku osakwanira. Lero lino kuti moyo wa munthu uyenda azibale wanga ndifuna ndikuwuzeni olo kumudzi ni ndrama. Ndiwo kuti agule za 2000 kwacha mwina mabanja anthu awiri atatu zikwanira. Koma kuti munthu aje ndithu dziwa kutuluka kulowa 10000 imene. Kudya kochepekera kumeneko. Kuti akagule shuga 3000. Ndipo tsiku limene ukakhala kuti sopo ulibe osambira, wochapira ulibe, shuga yo ulibe, ndiwo ulibe, mafuta, tomato, mchele, zimenezo pa tsiku limene wewe ulibe, umachosa ndrama zonse chepera 20000. Akuluakulu tenti limvere chisoni dziko lathu, tenti zimvere chisoni ife Malawi. Ufulu umene tikulankhula pa usuwa ife takulakale takalamba tatha. Koma ana athu abale wanga, ana amene ali ndi zaka ziwiri zitatu 4 5 years, kodi ana amenewa ndi mmene dziko lathu likuyendera, tsogolo lawo lidzakhala mtundu wanji? Tizimva chisoni ndi zimenezo azibale wanga. Sikuti ndikulankhula pano kudana ndi MCP, kuyida MCP kapena ndi nayi chizo ndi MCP, no. Koma mayendesedwe awo autsogoleri wa dziko lino la Malawi alephera sana kwaniritse ngati kwatumikira Malawi ngati mmene zimenera kuti zikhalire. At least alibe. Fana kakhala kuti at least zinakhala bwino. Tiye tiyang'aneni misewu yathu azibale wanga Malawi muno. Misewu. Tiyang'ane misewu. Mwina at least Lilongwe kapena akonza. Koma madera ena atayang'anani misewu. Msewu wochokera pa Golomoto kufika ku Monkey Bay. Umene amayenda kwambiri aboma wa ame mmene mwakuyenda apolisi. Ma ministers zakusiyana-siyana amayenda mmene mukupita ku Monkey Bay kuchi. Taona ni sewu umene. Ndiye tiwonese wa Balaka. Ukatulukira koma kuchitani ofu. Taona ni misewu imene. Ndiye muchoke pa Salima, tiyenda kuchoka pa Salima ukafika ku Nkhotakota. Pajani padwangwa. Taona ni sewu umene. Azibelanga dziko lathu tikulitengera kuti. Ife tukuganiza bwanji. Nsewu wochokera pa Lilongwe ukafika ku Kasungu. Taona ni sewu umene. Misewu ina sitichula olese mujeni mangochi makanjira sitichula. Pano pa nsewu wachiponde uku, wochokera pa mangochi ukafika ku Chiponde uku. Watela tuso kutha pano kuboka ngambika. Misewu yambiri Malawi yaonongeka. Kwa maso ayo ango yanga na Central Region. Lero anthu amene kwabwera madera mwathu ndi ma 2000 ma 1000 ndikumapasa ife voti yathu. Ativutisa 2019, 2020, 2021, 22, 23, 2024. 5 years ativutitsa kutilanga kutizunza. Ife anthu amene kumapasa voti yathu ndi 2000. Zoona azibale wanga. Kuti 2000 kwacha tikayiwika mu 5 years pali chani chimecho kupezekapo? 2000 kwacha kuyiwika mu 5 years pali chani chimecho kupezekapo? Komanso ineyo activists athu amene mmatilankhulira pa Malawi pano amene mmatimenyera ufulu mukuti mmatimenyera ufulu Malawi pano silimatha kumvetsani iyayi. Activists wa mawu utausiyani sopano yambani kuonetsa action. Yambani kuonetsa action. At least bola laito ni mangochi uja ni mamono ni munthu olimba mtima kwa basi.
koma alibe support kuti anthu akuzomathandizira ena. Ni munthu olimba mtima chifukwa amazionetsera akamalankhula. Koma samuone kuti ali serious. Koma anthu othandizana naye, anthu oti akuzokhala naye limodzi akusowa kwambiri. Tiyeni maaktivisi athu tadzukani. Inuyo munazipereka kuzipereka sembe, munatenga moyo wanu munayika panjanje. Mwandimvetsa? Munayika panjanje moyo wanu inuyo kuti basi moyo wanu mulibe nawo ntchito kumufuna kupulumutsa Malawi. Tiyeni musamangolankhula zinthu zoti sizikutheka yayi. Kachaka ndi kalekale munayamba kacha. Tiyeni chonde tapanga nkondi china chake choti Malawi athandizika, Malawi apulumuke. Kuli mavuto kudziko kuno kwambiri. Kuli mavuto, njala, zambiri zikuchitika kuno kumidzi, anthu akuvutika kwambiri. Kuli moyo ngati ukuthina munthu mtauni, kuli bwanji munthu wa kumudzi moyo wake kuyenda bwanji. Mupite maboma kuchokera Nchewu, kumapita cha Mmangochimo, mu Balaka, Machinga, kumapita uko. Zomba kupita uko. Muona minda yambiri chimanga mulibe. Malawi muno mwina ngati kuli chimanga mwina, tikozwera kuti maboma mwina dedza pang'ono. Kumapita kucha maboma Central Region yawo. Kulekeza cha Kasungumo, at least mwina chimanga mwina kuchikozopezeka. Kwa maboma ambiri Malawi muno chimanga mulibe. Kodi maboma amene wangakwanitse kupanga feed Malawi? Chimanga chako chonso chathakale. Pakali pano pakati akudya chimanga maboma amene kwa ashulawa. Chimanga chochokera umeneko chosauma chachiwisi agulitsa. Chitisunga mpaka naiti chimanga chimenecho. Ndi azibere wanga dziko lino tilipo mavuto kwambiri. Pepani ndakulitsa audio yanga koma tesesani chonde muimvera audio iyi. Chifukwa mkatikati mwakemo muli uthenga wokuti tapatsira atsogoleri athu azipani, maaktivisi athu komanso ndi anthu ena okulifunira dziko lino zabwino. Apangepo kanthu, apangepo akuchinina iliyonse ina yake yabwino yakulu bwino yoti dziko liti lipulumutse. Osamangolankhula yani. Tilimupulumutse dziko lipo mavuto. Tili mavuto kwambiri fa Malawi. Zomwe kwambiri azibere wanga usiku wabwino, Ambuye Mulungu azikudalitsani zikomo.